Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, anda ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ɣef terbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, u ad d-nawi diɣenni ɣef tmetti ass akini, dɣa ma tebɣam ad nebdut s usali akini yessexlaɛen, neɣ bɣiɣ ad d-iniɣ yesseḍsayen, d lluban, lluban yewwḍen lḥedd-is ass akini, yenza di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dakini, 430 idinaren lkilu i yenza lluban, lluban, llubya, wiyaḍ kul yiwen amek i s-iqqar, llubya tazegzawt, dakini di Tizi Wezzu, ayernu lketṛa n les commerçants ur tt-id-wwin ara, ay axaṭer ɣlayet s waṭas, tewweḍ lḥedd-is, llubya tewweḍ 430 idinaren ass akini. Daki Tizi Wezzu, nekk s yiman-iw uɣeɣ-tt-id akkagi, uɣeɣ-d kan ciṭuḥ i uzuzer, d azuzer kan i ccerba, ara tuɣal lluban neɣ llubya, akka d-tettwalim. D ṣṣeḥ, d ayen vérifiɣ nekkini, 430 idinaren i ttxellṣeɣ llubya-yakini, uɣeɣ-d kan ciṭuḥ, ḥadret ad as-tinim Dda Muḥend Saɛid yesɛa, xaṭi. Uɣeɣ-tt-id bac ad tt-ṣewwreɣ, wa wen-tt-id-sɛeddiɣ, wa wen-id-iniɣ tewweḍ 430 idinaren. Voilà. 430 dinars, 43 000, amek i tebɣam ad wen-t-id-iniɣ belli ass-akini tewweḍ vraiment ɣer lḥedd-is lluban dakini di temdint n Tizi Wezzu. U txuṣ, txuṣ diɣenni, axaṭer les commerçants, lketṛa deg-sen, icebba-d Rebbi, ur tt-id-wwin ara, ur d-wwin ara, ur tt-id-wwin ara, donc voilà. Ma d acu i bɣiɣ ad d-nawi, bɣiɣ kan tamezwarut ad ken-id-xebbreɣ, ad wen-iniɣ ssurfut-aɣ iḍelli, teḍra-yaɣ une déconnexion diɣen, i tikkelt nniḍen, ur neẓri ara acuɣef, imi ara d-taweḍ ttesɛa d asawen. Akken bɣu nexdem système, nvérifier-it, nuqem, kulci, kulci ileḥḥu akken iwata. Meɛna tḥebbes la connexion imi ara nxeddem tadwilt-nneɣ. Neḍmeɛ ar zdat, ça va s'améliorer, d aya kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Iḍelli ayernu yeqwa, yeqwa lehdur, yeqwa, yeqwa d acu ara d-nawi ɣef la JSK. Newwi-awen-ten-id d les vidéos, twalam-ten. Ladɣa asleɣmay n la JSK, Mass Denis Jean Lavagne, i d-yewwin awal ɣef temlilit i d-itteddun azekka gar la JSK akked Nnahd deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt. D yiwet temlilit yesɛan azal ameqqran i la JSK. Yewwi-d ɣef aṭas i t-isteqsan yimyuraren. Tamezwarut, est-ce que llan les blessés neɣ xaṭi? Yenna-yas ulac, men ɣir yiwen. U yenna-d belli normalement tarbaɛt n JSK thegga i wayakini bac ad tqabel timlilit-akini. Ladɣa mi ara nẓer belli Ben Sayeḥ, Riḍa Ben Sayeḥ ad d-yuɣal, donc ḍemɛen ama d imḍebbren le staff technique, ama d imsebɣiyen neɣ les supporters, ḍemɛen belli la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali neɣ un bon résultat deg unnar n 20 ɣuct n 55 di Lezzayer tamaneɣt. Yiwet n temlilit ara d-yilin ɣef ssaɛtin d uzgen. Bien sûr, à huis clos, mazal kulci yetteddu à huis clos dakini ɣur-neɣ. Donc, u diɣenni, ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ kan ismawen les arbitres ara yilin f uqerruy-akini n temlilit-akini gar Nnehda akked la JSK. Donc, ad yili d Ɛabid Ccarif, d yiwen, am netta, am win ara t-id-iɛawnen, Bulfelfel akked Benamira, wis rebɛa d Qasmi. Ɛabid Ccarif iwulef yettarbiṭri timliliyin n la JSK, ar tura ur d-iban ara akka kra fell-as, normalement yettarbiṭri normal. Llan quand même des arbitres i tmurt-nneɣ ixeddmen lxedma-nsen d tazedgant. Donc, voilà, yeffeɣ-d akkagi. Timliliyin ara d-yilin azekka, bien sûr, tella tin Lwidad n Tlemsan akked le PAC, Sṭif akked le MCO, Magra akked Relizane, Nnehda JSK, Biskra akked Qsenṭina, Ɛin Mlila akked Belɛebbas, JSMS akked l'Olympique n Médéa, Ṣawra akked Bordj Bouarréridj, Cclef akked CRB. Ma d timlilit n l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, teḍleb Lmuludya n Lezzayer di l'USMA bac ad wexxrent timlilit-akini, ad yili waqila teqbel l'USMA ad d-yili wayakini, donc ur d-tili ara temlilit-akini azekka. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef, donc, les arbitres akked diɣenni d acu n temliliyin ara d-yilin. Ad d-nini kan diɣenni txebber-d les affaires i d-tewwi la commission de discipline i yennejmaɛen iḍelli, wass n 4 furar, twala l'affaire neɣ tamsalt n Ben Youssef Lyas, ancien joueur de la JSK. Donc, netta tessenqes-as la suspension, yella 4 snin, toute compétition ou activité sportive, deg wass n 28 yebrir 2019 i texdem la décision-akini, tṣubb-as-id ḥala 3 chur, 3 mois de suspension ferme. Donc, voilà, donc, normalement, ur yettɛeṭṭil ara Ben Youssef ad iheggi iman-is bac imahat yezmer lḥal ad d-yuɣal ɣer la JSK, ladɣa imi nesla i Crif Mellal yewwi-d awal ɣef waya, imi t-steqsan di tiliẓri Taqbaylit TV, yenna-d belli mačči deg ufus-is i tella temsalt, ma yella le staff technique yeḥwaǧ-it ad t-id-yerr, ad t-id-yawi, yenna-yak nekkini ur ttuqameɣ ara, donc ad d-yegri d la négociation kan, d acu, amek ara d-yili tuɣalin-ines ɣer la JSK, acḥal ara yettwaxelleṣ, akkit tikkini diɣenni d iɛekkiren izemren ad d-ilin di temɛict neɣ di le parcours umyurar. Iḍelli, donc, Mass Denis Lavagne, yiwen l'enregistrement i d-yefka, ad as-nini tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Racid Ḥamutan, ɣef la conférence de presse i d-yellan, yewwi-d aṭas, ɣef aṭas n yeḥricen, ɛla kulli ḥal, yewwi-d ɣef tirza ɣer Lmali, yenna-ak nekkni d lɛali-yaɣ akkagi, à partir du 6 ad steɛfun, le 12, yenna-ak le 12 ara ruḥen ɣer Lmali par vol spécial. Donc, yenna-ak normalement on aura de bonnes conditions. Yessefhem-d diɣenni belli Tarbaɛt i d wara turar la JSK ad yili aṭas la pression ara yili fell-as, xaṭer ad turar waqila la finale de la Coupe du Mali. Donc ad tili teɛya cwiya, u la JSK c'est l'occasion ad tprofiti bac ad d-tawi agmuḍ n lɛali. Voilà d acu i d-yewwi, yewwi-d ɣef temsalt les joueurs, anda aɣbel i ten-ikecmen ɣef les salaires-nsen akkit, imi t-steqsan, yenna-yas d ṣṣeḥ, yella-d waya, yenna-yas meɛna rapidement kulci yuɣal ɣer umkan-is, kulci yefra, imḍebbren, ils ont rassuré les joueurs, donc yenna-d ayakini, yenna-d kan akka, ur iɛeṭṭel ara, yiwet temsalt rapidement fran-tt yimḍebbren n la JSK. Akken d-yewwi diɣenni ɣef umyurar-nni ara d-tawi la JSK, Glody, donc yenna-d belli effectivement d ajewwar, d yiwen umyurar ara teḥwiǧ la JSK, yenna-d belli d lɛali-t ujewwar akini, imi ara t-id-tawi la JSK, normalement ad tesfaydi yis la JSK. Voilà d acu kan i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni akka tettwalim ɣer tama-yakini, tettwalim-d bugaṭu n la JSK i d-yewwin awal iḍelli, yewwet-d ladɣa di Compétition, aɣmis n waddal Compétition, anda ibeggen-d Mass Meftaḥ Lɛerbi, neɣ Maître Meftaḥ Lɛerbi, yenna-d belli lexbarat i d-yettawi ur ṣeḥḥan ara ɛla ḥsab-is, ladɣa ɣef yiwen n lexbar i d-yeffɣen di la dernière page, anda i d-hedren ɣef Crif Mellal i yerzan ɣer yiwet n tama dakini di Tizi Wezzu, anda yella-d umxalaf s lehdur kan akka d kra n wid iḥeḍren dinna, meɛna ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Meftaḥ Lɛerbi, yenna-yak lexbar akkenni ur ilaq ara ad ten-id-tawi, ad ten-id-yettawi uɣmis comme Compétition, yenna-d belli faut pas oublier belli iɣmisen, ineɣmasen d iɣmisen, c'est des partenaires de les clubs, mačči ḥaca la JSK, dans le cadre du droit à l'information, u diɣenni i lfayda n terbaɛt, trebbuyaɛ, bac ilaq ad xedment d ineɣmasen anda bɣun ilan. Yenna-d, donc normalement, on est partenaire, il y a un peu de, il faut prendre un peu de mesure, u diɣenni ibeggen-d lɣiḍ-is ɣef wayakini, yenna-d nekkni ur nettsemmiḥ ara di temsalt-akini, mais ur d-yenni ara kter d acu, est-ce que ad cetkin, ar wanda ara cetkin, ma yella ɣer la justice neɣ anda, u mazal ur d-iban ara. Donc voilà, ad tafem les vidéos, ad twalim, newwi-d d acu i d-yewwi Mass Meftaḥ, dɣa Meftaḥ Lɛerbi, l'avocat n la JSK, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna. Akked diɣenni asleɣmay n la JSK, d acu i d-yenna di la conférence de presse, voilà. Donc nniɣ-as ass-akini ad d-uɣaleɣ kan akka ɣef wayakini, tella temsalt nniḍen, tamsalt n umyurar-nni n Burkina umi qqaren Diawara, ula d netta aḥric ameqqran n wawal i d-yewwi Mass Meftaḥ Lɛerbi, donc d ayen i d-yellan ɣef umyurar akini, akken teẓram diɣenni la FAF, dɣa la FIFA teṭleb-d, teṭleb di la JSK bac akkenni ad txelleṣ, akka tettwalim dakini, tekteb-it-id dans la Compétition, la FIFA somme la JSK de payer 54 000 euros à Bobo Dioulasso, akka d-ketben dihna. ur neẓri ara ma c'est le même neɣ d ayen nniḍen. Ma d Mass Meftaḥ Lɛerbi yehder-d ɣef temsalt ɣef Banu Diawara. Voilà. Donc, d tarbaɛt i yettalsen, axaṭer tettales idrimen, la formation, donc, umyurar akini, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Meftaḥ Lɛerbi. Donc, ilaq ad txelleṣ la JSK 54 000 euros ɣef le transfert akini, ujewwir akini n Burkina ɣer yiwet terbaɛt di Maṣer. Voilà, l'affaire yewwi-d fell-as aṭas. Tzemrem ad tt-twalim deg wayakini. Ad nini kan uya d Samir Lamari, yiwen uneɣmas n Liberté, yewwi-d di la page Facebook-ines, ma tebɣam ad wen-t-id-sɛeddiɣ akka dakini. Yeḥka-d tamsalt amek i teḍra, yenna-d di yulyu 2016, amyurar akini Banu Diawara, tetransférit la JSK ɣer terbaɛt n Samoa, yiwen contrat n 4 snin, 300 000 euros. Yenna-yak, effectivement, que c'est par la JSK. Meɛna la direction n la JSK de teswiɛt-nni trekruti Diawara pour la somme de 25 000 euros. Donc, tettu, ur txelleṣ ara i le club-ines n zik, Bobo Dioulasso, yiwet la prime n 25%, donc, ɣef wayakini, icetka tarbaɛt akini, Bobo Dioulasso, cetkan la FIFA, u la FIFA terra-yasen-id, tefka-yasen-id lḥeqq-nsen, ilaq ad txelleṣ la JSK 54 000 euros yakini, mulac les sanctions sévères s-tefk la FIFA. Voilà. Dagi i d tamsalt akkit, Mass Meftaḥ Lɛerbi, yenna-yak nekkni, ḥaca 120, 120 000 dollars waqila i d-yenna, i d-ikecmen effectivement ar les caisses le club. Est-ce que xellṣen la direction iɛeddan, amek i xellṣen, anda qqlen lekwaɣeḍ n lexlaṣ-nni, yenna-yak nekkni ur nesɛi ara les documents ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi, menɣir kecmen-d ɣer les comptes le club la somme akini, 120 000 euros neɣ dollars. Voilà d acu i d-yenna. Donc, tamsalt, mebla ccek ad tettkemmil, yezmer lḥal ad d-tawi iɣeblan, d acu, neḍmeɛ ad tt-frun yimḍebbren n la JSK s lɛejla. D acu i f ara d-nawi nniḍen akkagi, ad d-nxebber kan belli le ministère de la Jeunesse et des Sports yesmeḥ tuɣalin ɣer leqdic di les salles de sport akked imekwan yemxalafen n waddal. Donc, c'est une bonne chose i yimyuraren, i yinaddalen, anda, neɣ les sportifs, anda bɣun ilin. Iḍelli diɣenni, txebber-d neɣ tessufeɣ-d la Ligue de football professionnel, tessufeɣ-d les dates neɣ ussan i ara urarent les journées 13e, 14e, 15e et 16e journée. Ma tebɣam ad d-twalim le calendrier i nexdem. Donc, la 13e journée ad tili ass n lǧemɛa d wass n ssebt, voilà, 12 et 13 février, la 14e journée, ass n 19 d 20 furar, la 15e journée, ass n 26 akked 27 furar, ma d la 16e journée, ad d-tili ass n 5 akked 6 meɣres. Voilà le calendrier i d-yellan, amek i d-yella, donc, amek i t-id-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, tessufeɣ-d ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen ifi mbeɛd la mise à jour i d-yeḍran, akken teẓram, urant-d snat temliliyin n leɛḍil gar Lmuludya n Lezzayer akked la JS Saoura, anda d-texser Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, u d ayen i yewwin même imḍebbren n la JSK ad mfaraqen akked usleɣmay Nabil Nɣiz, imi les mauvais résultats. Ma d le Médéa akked CRB xedment ulac ar ulac, yiwen ugmiḍ n ulac ar ulac. D ayen yessawḍen tura le classement, akka t-id-tettwalim dakini. Atah amek yeqqel le classement, donc mazal-d kan snat temliliyin n leɛḍil. Tamezwarut, akka tettwalim, Belcourt tesɛa yiwet n temlilit, mazal-tt ilaq ad tt-turar. Anta nniḍen, nettat akk d CS Constantine, d l'US Biskra, d tikni i yesɛan timliliyin n leɛḍil, donc ur urarent ara timliliyin akini. Voilà, ẓriɣ waqila yella une petite erreur dihin di le classement. Voilà, ad d-nuɣal ɣur-s de toute façon ɣer zdat. D acu nniḍen, neḍmeɛ kan azekka tarbaɛt n la JSK ad d-tɛeddi di tiliẓri, ncallah ad aɣ-tt-id-tilivizin, ad tt-nwali, akken teẓram, akken teẓram, ya llan mazal timliliyin ḍerrunt-d à huis clos, u ayakini, bien sûr, di ɛla ǧal n waṭṭan Covid-19 i tebɣa tmurt n Lezzayer akken ad tqerreɛ, il vaut mieux ad tqerreɛ aṭṭan akini, ula ad ttruḥun ad ttferrǧen yimdanen, umbeɛd ad ttuɣalen ad ttaḍnen, umbeɛd awi-ten ar sbiṭarat, dawi, ddwawi, ṭṭebba, aṭas axir, akken qqaren, ilaq yiwen ad iḥader, yaxir, la prévention, c'est la meilleure des choses. Voilà, d acu i s ara nfak diɣenni, iḍelli teffeɣ-d la Ligue de football la wilaya n Tizi Wezzu i d-issufɣen lexbar akini, neɣ ulɣu akini, ara d-twalim, donc la direction technique de la wilaya n Tizi Wezzu informe les présidents des écoles identifiées de réactualiser la liste des éducateurs non formés afin de suivre une formation spécialisée de courte durée, 3 jours. Pour le dépôt des listes de chaque école, veuillez se rapprocher de la direction technique de la wilaya Tizi Ouzou pour plus d'informations. D tagi i d lexbar i d-tessufeɣ, donc, iḍelli. Voilà, acu awen-iniɣ, llubya tewweḍ lḥedd-is, attan 430 dinars. Eh oui, hata, waliwet, 430 dinars le kilogramme. Ayen nniḍen, plus ou moins stabilisé, mais 430 idinaren i llubya, dakini di Tizi Uzzu, d ayen i d-nwala ass-a, d lexbar yessexlaɛen, u diɣenni d lexbar yesseḍsayen. Voilà. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir-nni, ass-agi d lǧemɛa. Akka ciṭuḥ, yezmer lḥal ad nesɛeddi en direct. Ad teslem i ccix lǧameɛ, nekkni nxeddem, c'est une chaîne généraliste, tettawi-d ɣef kul ḥaǧa. Donc, nettawi-d, ma ilaq ad nexdem en direct akkagi bac ad teslem d acu ara d-yini ccix lǧameɛ par haut-parleur, ad t-id-nesɛeddi. Win yebɣan ad t-iwali, ad t-iwali, win ur yebɣan ad t-iwali, ur t-yettwali ara. Nekkni, on est ouvert à toutes sortes d'informations. Lmuhim, ad nili ad nexdem tilufa di leṣlaḥ. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ di tṣebḥit-akini. Mazal ad d-nuɣal, kul ma yella kra, ad d-nuɣal ɣur-s, u ad d-nawi fell-as, aql-aɣ dakini au service de l'information. Tanemmirt-nwen, ar tufat.